Balondi ba kunanga ba ndongo munene wa Kasai munene tudi katusangijibua muno mu tshimenga tshinene tshia Tshikapa. Nunku panyima panyi tudi bikale bafumina ku rond point 6 heures kumpala kuanyi tia bikale batangile kua ku luseka lua Kamalenga kua kutubika nunku eu bibaka nunku eu nzubu munene wa bandumbululu ku dia bakaji dianyi ekudikuka nunku eu tshipalu tshinene tshia ndeka. Imue misangu pikala ne mfumu wa ditunga bua kuyila ku ndeka udi ne tshia kutuluka apa imue misangu, anyi pikala balongolola manga mapangadika udi ne tshia kutuluka mu muaba udi kala balongolola. Ambiance udi kala nunku mushindu kayi udi kala bantu bikala batamba kudilongolola bua kuakidila mfumu wa ditunga kimone muabu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ke bua tshinyi tudi kala numona mushindu kayi udi banderole muntu yonso mutuma banderole yende, muntu yonso musue kuenza visibilite bua se bamone mushindu kayi udi muikala udilongolola bua se alele bua se mfumu wa ditunga udi muikala umutua nyama ku mikolo, udi muikala umuenze wenze bua se mfumu wa ditunga amona ne udi muikala bamua ba aba badi bakuata nende mudimu munda mua muenu wende wa mudimu wa union sacree bua se nana batamba kuzanjika batamba kuenza bua se nsombelu ya bana mu Kasayi, nsombelu ya bana mu Kongo wa mungalata ikala muimpa. Tunumanyishe bua se katamba kushadila apu nansha to, ke bapueka ti ne misesu ne misesu mikuabu ya tshimenga tshia Tshikapa bua kunuleja mushindu kayi udi bana ba mu Tshikapa bikale badilongolola bua kuakidila mfumu wa ditunga Kimwene Muabu Fatshi Beton udi ne tshia kutufikila munu mu tshimenga tshikulu tshia Tshikapa. Pikala dia kufika bana mu Tshikapa bonso badi bikale badia kudilongolola bua se bua kuakidila mfumu wa ditunga. Numone bua se mu misesu yonso bantu mbaye bakomba badilongolola bena malala basa ne bafu ne bajuka kamukala wakulela nansha to bantu bonso bana bakulu kumene meso abidi mfumu wa ditunga katshia kuvela musungula tshidimu tshia 2018 lelu eu nuku mulu bua musangu wa kumpala kakuyi mu masu kakuyi mu disuisha dia masungula nansha to muikala mununku eu en plein mandat wende bua se mushindu wa kumvua yeye nkayende kudiumvuila majinga a bana mu Kasai yeye nkayende bana mu Kasai bamuambila bilondeshela ngumu tudi kala bikala nayi mfumu wa ditunga nakidila bitupa kabukabu bia bantu nakidila bamamu nakidila bansonga nakidila batshifute munamfuanka nakidila bakulu ba mabala nakidila bisusu bionso bua se muna mushindu wa kuyikila nabu bamuambile majinga yetu mushindu kayi udi bawatu bena ku luseka lunkwe lua Kananga bamuambile bua se badi kabadila bua se nzembu ipingana mayi apingana kadi bua luseka lua Tshikapa kate banji kubana se bana ba mu Tshikapa ne bambila mfumu wa ditunga tshintu to bansonga ba mu Tshikapa ne bambila mfumu wa ditunga tshintu to bamama ba mu Tshikapa ne bambila mfumu wa ditunga tshintu to abi kate banji kupetangana ne balua ba ku balombodi ba bisumbu abi to kotapatangana nabo ne batuambile bua se bua bobo mbalongolola tshinyi bua kuambila mfumu wa ditunga bua se amone mushindu wa kumvua majinga abu amone mushindu wa kuteleja tshikala basue bua se vision wandi wa, wa union sacree amone mushindu wa kutanta munda mua Kongo mukanda mujima ne nangananga munda mua province wa munda mua tshipapu tshina tshia espace Grand Kasai bualu bua se Felix Tshisekedi mashi a mu menu ki mbualu bua tribalisme to mais kadi mashi adi bikala bualu Kasai bonso bana mushindu wa kuanyi bua se mfumu wa ditunga tshia kufika tubijinga bua se nutulonde bua kumanyisha munda mutshama ambiance kayi udi muikale urenye kudu ku tshimenga tshikulu tshia Tshikapa. Katikati twamukala mwana wakulajwa amane wamukala mwana mutangilako mubiji udi nyana wanyi meme yosumbisombe munda mwa tshimenga tshia Kananga nkubukokeshi bua ya Francine Ngalula mwana wa bende wa mwata ne kabo mwena mamba tena ngubo moyi ya chanda wetu awo nasibiwa ya kuchinsansa waya kungelela ba journaliste bonso badi ku RTVS 1 ubele moyi kada twamukala mwana wa kunwele bono twakadi nende chakumushiya mbundu mukwamamba tena ngubo moyingala musomba chukala tikwenda kwetu unyanwebe mujimwe kitatu baba unyanwebe mujimo wamanya kulongo banga jifutu unyanwebe mujimo unyanwebe mujimwe uli mukitatu baba unyanwebe mujimwe wamanya kulongo banga jifutu mayele yasika koko jikoko tena ngubo moyi ngita bako tutumulongola jititi tena ngubo moyi chilambu weto Nyawe mujimwe kitatu kibaba Francine munyange webo mujimu changanda baba kulukubanga jifutu munyange webo mujimu munyange webe mujimwe mujimu kitatu baba munyange webe Tunumanyishe bua se tuakufika munu mu rond point 6 heures mpuka banulayi bua se tudikala panyima petu eyo imu ya midimu idi mikala mibangisha mu matuku makesa bua kuli mushindu wa kulongolola diakidila dia mfumu wa ditunga munu mu tshimenga tshikulu anu mushindu uvua lua tshipalu tshinene apa kudi ku rond point 6 heures bashi mita mipita tshilejilu tshia bashi wa muena muabu honorable Léon Bikawe Balamate udi muikale nunku eu pesa ya mupiamupia wa tshiapu tshia commune ne muikale kabidi futa munafua muikala kabidi mulombodi wa nsangilu batufuta munafua bonso ba kashi muikale muli musangidibua muli mu tshimenga tshikulu tshia Tshikapa mulupenda kudilongolola bua kuakidila mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ke bua tshintu mushindu kayi bikala bantu bikala bapita bantu bikala bikala mouvement bikala partout bua se Tshikapa ne bakishi ne bajungu kulu kuakidila mfumu wa ditunga kimone muabu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo tshidi munda bakati bantu kumanya to ni nshinga ne bionso bia bionso bidi bua se mfumu wa ditunga padiulua asangana Tshikapa tshietu tshikala tshidilongolola asangana bua se Tshikapa tshietu katshiena tshikala muvudi pakati to tshikala tshietu tshilongolola bua se bana ba mu Kasai bana ba mu Tshikapa bamuambile majinga abu a se mu 2022 udi mukala panshi eu anyi mu 2023 bamona nshintulukilu ukadi ukala tamba kumona mianda kabukabu tshiloto tshia gratuité de l'enseignement tshiloto tshia malu kabukabu adi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukala wenza munda mua Akongo wa mungala to basi akonu kuika mu rond point 6 heures mona mu tshimenga tshikulu tshia Tshikapa badi kala badilongolola balume ne bakaji badi kala batanga disatu ba se Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi tshia kudiata makasenda munu mu tshimenga tshikulu tshia Tshikapa tia batungunuka bakudileja ambiance partout tonso munu munu mu rond point 6 heures tia batungunuka di mu moto mikuabu bakunosuluka bikala ambiance mikala kadi maso onso bua se bana bonso nyamba dilongolola bua dia muana muabu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo quel que soit monde mudi kala mukola tukale tukala pamua tutoye fumua tumoni muabu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyama kubikola bua se vision wenda moni mushindu wa kutanta muna koko muka nana munda mwa espace Grand Haut-Kasaï. Tena ngoma yinyita bakuyasika. Emmanuel Bonalemba tena ngoma ingénieur. Voilà, et tu parles à 6 heures. Eh, tu salues à 6 heures. Tu salues à 6 heures. Mutima wako njingila kajanje. Nalutangulatangwe. Muna mwabu tukumbule baba. Yeah. Mama Chantal Moyo. Ngatukubikila tutu. Honorable Mutima Bakayi. Sabang tena kuba moi. Baba ka chala weto. Musalai monene. Wangwanga ni wa miteleng. Development udi bwa bwa wewe. Excellence. Papa JC Milonga. Papa de la paix. Mwami wa Nzambi chivale mintumbu mitoke. Nakwamana nasho kuti nzanza kumpwila mambo watwelele byetu mezi bakalya tomukala mambo. Mambo we, natukubikila ye, mama weto, mama Chantal lele mwabadali. Ya Chantal. Natukubikila ye, we, nakona we. RTVS 1 ngazikubikila mama ngalula mama Chantal tena nguo moyi ngita bako muzito ngita bake nakwamani yaya wetu bonsi wangelele bukondo bwanyi moyi Adolfa muzito tena nguo moyi ngita bako udi chilobo cha mukongo. Udi muelesha bita mwiku mwakane ne nshengu.